Haino hai khungni malkhung naharlalai thutai laimani patimungo sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Ambassa Nailahabari lahar kotoro. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha police tei fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Dhalai Hangkor sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, chasalo khungsa passenger twijak Max malkhung Ambassani simi Agartala phaising phai tongmani. Abai joraono bwskangni phai tongmani khungsa scooty malkhung bai naharlalai thutai laimani bai passenger twijak malkhung tolao habwi thangmani koktwma. O scooty malkhung. Abo bai scooty malkhungo tongnai khoroksa borokni bokhorogo belai dukhu mankha hwnwi. Abai kheno sago dukhu mankha Max malkhungni khoroksa borok. Patimungno nugwi logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service tei Ambassa thanani police. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Dhalai Hangkor sakham nogo. 3:30র কিছু, মানে 3:30টার মধ্যেই এখানে নাইলাহাবাড়িতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, ম্যাক্স গাড়ি আর স্কুটি। তো আমরা এসে দেখছি এখানে, দেখার পরে ফায়ার সার্ভিসকে কল করে, ফায়ার সার্ভিসকে ডেকে তাদেরকে হসপিটালে পাঠিয়ে দিয়েছি। এবং যে স্কুটি ড্রাইভারও অনেক ইনজুর হয়েছে, আর ম্যাক্স গাড়ির ড্রাইভার একজন এই মহিলা, মানে এই দুঃখ পাইছে অনেকটাই। এখানে কি অবস্থায় আছি তা তো আর জানি না আর কি। আচ্ছা, গাড়িটা কোথা থেকে আইতাছিল? গাড়িটি মনে হয় আমবাসা থেকে, আমবাসা সিন্ডিকেট থেকে প্যাসেঞ্জার নিয়ে এই আগরতলা থেকে রওনা দিয়েছিল আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আর বাইকটা? বাইকটা এসেছিল এদিকে থেকেই, এই আগরতলার দিকে থেকে এসেছিল। আচ্ছা, কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে নি? না, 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 পরিচয় কিছু পাওয়া গেছে না। Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Ambassa thanani police. Aswkni patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.